yake ya 7. Ameni. Mawu akuti zakusalanda za Mulungu ndi madalitso pakusata pawo. Ameni. Haleluya. Yesu ndi wabwino nthawi zonse. Akuti kuyambira masiku amakolo anu mwapambuka kuleka malemba anga osawasunga. Ameni. Bwererani kudza kwa ine, ndipo ine ndizabwerera kwa inu, ati Yehova wamakamu. Koma inu mukuti, "Ndibwerere motani?" Ameni. Haleluya. Mulungu akuyankhula kuti tapambuka, tayenda njira zosayenera, sitifuna kuyenda pamaso pake, sitifuna kupereka, takhala tikulanda za Ambuye. Ameni. Haleluya. Akuti takhala tikumalanda za Ambuye, osafuna kupereka. Ameni. Ndakufunsa pamene pakuti talanda motani? Ameni. Haleluya. Akuti kodi Mulunguyo tamulanda mwa mtundu wanji? Mwina inu ndine tili ndi mafunso kuti Mulungu timamulanda mwa mtundu wanji? Ameni. Akuti limodzi limodzi la magawo 10. Ameni. Timakhala tikumudyera Ambuye, sitimafuna kupereka limodzi limodzi la magawo 10. Haleluya. Haleluya. Yesu ndi wabwino nthawi zonse. Malemba akunena kuti, akuti kunyumba kwanga kusasowe chakudya, kunyumba kwanga kusasowe chakudya. Timuyese nayo limodzi limodzi. Ameni. Ngati Yesu atisegulira makomo. Ameni. Haleluya. Timabwera kutchalichi kuno opanda china chilichonse. Ameni. Mulungu akutichalenja kuti timuyese. Akuti nyumba kwanga kusasowe chakudya. Ameni. Timabwera kuno, tikhale mmodzi omaona chosowa mtchalichi. Ameni. Akuti limodzi limodzi chosowa cha mtchalichi tiziona kuti kunyumba kwa Atate kuja kodi kusowekera chani? Ameni. Kusamasowe chakudya. Ameni. Haleluya. Akuti kunyumba kwanga kusamasowe chakudya. Ameni. Kodi mtumiki kunyumba kwake wadya? Ameni. Haleluya. Sikuti amanena kuti zibweresa nsima tizasiya pagome, ayi, koma amanena zosowekera za mtumiki, zosowekera za ntchalichi zimene zimasowekera ndi zomwe amanena kuti kunyumba kwanga kusamasowe chakudya. Ameni.